serbskie wurekowanie. Ł und W. Ł und W klingen im Sorbischen absolut gleich. Wałka, Wóża, Wołka, Wokno, Łożo, Wino, Woli, Łopino, Wieża, Wóżica, Woła, Koło, Stwa, Jabłko, Twaro, Kuzwa, Złoto. Nach Vokalen klingen R und W ähnlich wie das W im Englischen Windows, also Richtung U. Cauta, Gau, Poliłka, Slowka, Kruła, Lau, Żółte, Auto, Bow, Czołm, Hausa, Kulo.